Kebetulan guys, nenek ini tergilas mesin cuci sampai akhirnya yang terjadi. Sebentar guys, sebelum lanjut yang sayang ibunya dan pengen kelak ibunya masuk surga, pesan di kolom komentar yuk aku sayang ibu dan jangan lupa like dan subscribe ya. Jadi awalnya nenek ini lagi nyuci kan. Tiba-tiba cincinnya jatuh ke dalam mesin cuci. Nenek ini pun mau mengambil cincinnya, tapi ternyata kepalanya nggak bisa keluar. Pas nenek ini berusaha keluar, tahu mesin cucinya kepencet dong guys. Hasil mesin cucinya jadi muter, si nenek jadi kegilas mesin cuci kayak gini. Dan pada akhirnya nenek itu meninggoy guys, ngeri ya. Nah guys, semoga kita semua dijauhkan dari hal yang buruk ya. Komen amin, terus subscribe.